Tơlơi anai kâo kiăng hăng tơlơi ruă ruê. Yua dah lu mơta ta ƀuh ƀơi lŏn anai hăng tơlơi kơnuk kơna Việt Nam, laih hăng kơnuk kơna ƀing čar tač rơngiao. Anŭn akŏ ñu lĕ, chiến lược Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã chọn Việt Nam vào Hội đồng Bảo an. Nguyên nhân. Anŭn tơlơi anai, anai ñu wơ̆t kâo, wơ̆t ih, mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Yuan pia anŭn kơnơ̆ng đặt câu hỏi kơ tơlơi anai. Ta tui duah, laih tui tơña, abih bang bruă kơ ñu mŭt tơpul kơ mă bruă. Anŭn anai tơpul mă bruă anai arăng mă mia tơpul. Tui mŭt amăng tơpul Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Lu čar mơkŏn yua hơget arăng ƀu mă ôh. Ăt arăng mă Việt Nam. Yua hơget arăng mă lĕ arăng kiăng tưm. Ñu thâo pơkra kơ bruă. Ñu kơ tơpul ta pô sa čô sơdai. Arăng kiăng pơhrăm kơ ñu, ñu thâo krăn tơlơi phiăn, ñu thâo krăn tơlơi ƀơ̆ng, ñu thâo lu mơta. Anŭn Việt Nam hơnai lĕ arăng lăng ñu sĕ ƀing hơđeh. Ƀu thâo krăn tơlơi phiăn, kăn thâo ƀuh tơlơi ƀơ̆ng lơi. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai mơi răk kơ abih bang mĕt wa, brơi ih ƀuh klă kơ tơlơi anai. Anŭn ñu lĕ anai, kết quả bầu cử cho thấy sự tham gia tích cực của Việt Nam. Các thành viên Liên Hợp Quốc tham gia ứng cử được chia thành năm khu vực địa lý. Tŭm tar ƀar lŏn ala lĕ hmâo mia pĭt, pô lŏn ala mia pĭt. Đuaĭ jum dar pô lŏn ala anai. Hmâo mia pĭt, arăng kiăng tŭm. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai ñu lĕ, trong đó ñu lĕ nhóm châu Âu Thái Bình Dương là khu vực có sự cạnh tranh cao nhất cho vị trí thành viên Hội đồng Nhân quyền nhiệm kỳ này với bảy nước giới thiệu ứng cử từ giữa năm 2020. Một nước rút ứng cử vào phớt lờ. Ih ƀuh. Anai tơlơi anai sa boh lŏn čar. Tŭm đuaĭ hĭ ƀu kiăng mŭt ôh, yua hơget? Yua anŭn arăng iâu kơ čar Nga. Ih ƀuh mơ̆ dah. Anŭn tơlơi anai ta ôh, yua hơget arăng kơmpŭ, yua hơget arăng kiăng tŭm mă bruă, yua dah abih bang arăng pơmŭt ƀơi ñu anŭn kiăng arăng mă bruă hăng ñu, laih mơkra hăng ñu hăng tơlơi geh gal. Ră anai lu tui Việt Nam, laih lu các nước Yuan pia láng giềng. Kơ tơlơi lŏn ala, tơlơi tơnao ia, tơlơi pui ƀơ̆ng, tơlơi lu yơh. Tui hăng Việt Nam lĕ arăng tŭm tơ ñu, yua dah arăng brơi ñu bầu cử, arăng lĕ arăng ruah brơi mă bruă kơ čar Nga, ƀôdah arăng tŭm kơ ñu kơsem dlăng. Čar Nga djơ̆ lĕ, hiư̆m pă ñu tŭm phiếu chống, Yuan iâu phiếu trắng anŭn. Ƀu hmâo čih sa mơta tơkơt ôh. Anŭn arăng thâo ñu ủng hộ Nga. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai, Việt Nam được các thành viên của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á, ASEAN nhất trí ủng hộ là ứng cử viên duy nhất của ASEAN cho vị trí này, đồng thời cũng là ứng cử viên châu Á duy nhất của cộng đồng Pháp ngữ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn lu mơnuih arăng kiăng ruah kơ ñu mă bruă kơ ñu yơh. Kiăng ñu plih. Tui sơkai Antonio anŭn lĕ. Antonio anŭn Guterres anŭn lĕ. Abih bang bruă ñu brơi Việt Nam brơi mŭt hội đồng. Kiăng ñu thâo plih. Kiăng ñu thâo pơkra. Kiăng tui gưt tơlơi phiăn kơ geh gal kơ ƀing tơpul ƀôn hơgŭm. Anŭn kah. Arăng thâo djru, thâo mă bruă, thâo gum gôp, thâo pơgang brơi kơ ñu, ƀôdah đa Hoàng Sa Trường Sa, arăng pơgang brơi kơ ñu. Arăng nao bruă hăng yua, či yua nao tơlơi geh gal. Anai hiư̆m pă, ñu ră anai hiư̆m pă, abih bang bruă arăng brơi ñu ƀu brơi djơ̆ bruă anai ôh. Sui laih, anai tal dua laih ñu mŭt anai. Ñu mŭt hội đồng samơ̆ arăng brơi ñu mŭt anai ƀu thành công ôh. Hlâo dih arăng brơi ñu mŭt, ñu phớt lờ kơ arăng. Yua anŭn mơ̆n tui. Anŭn tơlơi anai mơi ruă ruê anai lĕ kiăng tŭm klum ană plơi pla ta čang rơmang hăng tơlơi tŭ tơkơn. Abih bang bruă. Laih dơ̆ng ră anai arăng tŭ mă bruă kơ ñu anai. Điểm B anai ñu lĕ với trong quá trích với tại Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc, Việt Nam sẽ có cơ hội đóng góp nhiều vào thúc đẩy tất cả các quyền con người trên cơ sở khách quan, hợp tác và đối thoại. Anŭn kơ anŭn nao rĭm blan kiăng nao hợp tác đối thoại, hợp tác đối thoại anŭn nao yơh, kơ tơlơi hội đồng, kơ tơlơi nhân quyền. Nhân quyền đối thoại hiư̆m pă, arăng lĕ kơ ñu ih, ƀu brơi, ƀu hmâo tự do thông tin anai, tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do thông tin, tự do tôn giáo, tự do quyền con người, ƀu hmâo. Đối với Việt Nam hă anai ñu lĕ đi thưa về trình, đó là chuyện hàng ngày thường gặp. Việt Nam không bao giờ có tự do quyền con người. Laih dơ̆ng, báo chí Việt Nam bóp méo abih bang thông tin báo chí, ƀu brơi thông tin báo chí lọt ra rơngiao ôh. Tơdah hlơi nao kuai, ƀôdah ƀu hmâo thống nhất tơ ñu ôh, ƀôdah khua tơ ñu ôh, mơ̆ tui ñu nao pơ sang ta. Ta kuai kơ ñu, ñu lĕ kiăng thông qua tơ ñu. Pơ ñu nao pơ sang quyền ta, ta dưi kuai yơh. Kuai video ñu. Mơ̆ng ñu nao pơ sang ta. Ta ƀu kiăng tơña tơ ñu ôh, mơ̆ng ñu nao sang ta, ta có quyền kơ ñu. Ta nao sang ñu kơ ta, ta hmâo quyền tơña ñu, quyền ñu tơña ñu kuai yơh. Samơ̆ ñu nao sang ta hiư̆m pă. Ñu lăng ta lĕ sang anŏ ta mơsĕ cơ quan tơ ñu, tui hlơi ñu kơ̆ng kuai, tui hlơi ñu kơ̆ng taih, tui hlơi ñu kơ̆ng ñik. Kuai črâo ta ngă kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn či ƀai luật con người, con người čơ anŭn. Luật ñu hmâo mơ̆ tôn trọng nhân phẩm hmâo ƀu hmâo. Yua rĭm mơnit wa. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai, Việt Nam sẽ có tiếng nói mạnh mẽ hơn đối với các vấn đề trong tầm của Liên Hợp Quốc cũng như của cộng đồng quốc tế, như thực hiện chương trình nhiều nghị sự 2030 về phát triển bền vững, ứng phó đối với biến đổi khí hậu, di cư, bảo vệ và thúc đẩy quyền của phụ nữ, trẻ em, người khuyết tật, người thiểu số, người di cư, đặc biệt trong các cuộc khủng hoảng nhân đạo hoặc xung đột vũ trang trên phạm vi toàn thế giới. Ih ƀuh mơ̆? Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ñu ƀuăn krong arăng. Rĭm thŭn, rĭm thŭn, rĭm thŭn. Anai lĕ 2000 ñu lĕ ñu či ƀuăn krong hăng lu Liên Hợp Quốc. Ñu či mă bruă truh 2000, ñu lĕ kiăng arăng djru ñu lĕ či pơplih lŏn čar Việt Nam đĭ pơyar lĕ 2030 anai. Ih ƀuh. Hlâo dih ñu lĕ 2021. Anai lĕ 2030 dơ̆ng. Hiư̆m pă lĕ, anai ñu lĕ anai arăng tŭ ư tơ ñu hiăp anŭn mơ̆. Arăng mơ̆ tŭ ư dah. Yua anŭn tơlơi anai ƀing ih krăp lăng mĕt wa, yua ƀôn sang, abih bang kơ tơlơi anai. Tơ ñu răng rai kơ ñu pô. Yua anŭn ñu lĕ đây là lần thứ hai Việt Nam ñu yua trúng cử vào Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc năm 2013. Việt Nam là đầu tiên trúng cử vào Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2023-2025. Từ năm 1976, laih dơ̆ng năm 2014, 2016 anai. Nhiều nước đã ủng hộ Việt Nam ñu lĕ. Tơlơi anai ñu pơblah ƀu yơh. Khẳng định vị thế, uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế không ngừng được củng cố và nâng cao. Abih bang tơlơi hiăp ñu ƀlŏr sa đôč. Tơlơi thông tin báo chí anai dih lĕ arăng ƀu hmâo tui gưt lĕ abih bang prŏk kơ ñu ngă. Yua anŭn hơnai ñu lợi dụng kơ ană ƀôn sang, hơnai ñu glăk dŏ kéo cơ hội hơnai lĕ sơkai Antonio Guterres anŭn lĕ nao pơ Hà Nội dih, hiư̆m pă. Sơkai anŭn lĕ kơ ñu lĕ abih bang prŏk mơi tŭ ư mơi hŏk mơak ih mŭt hrŏm mơ̆ tơmơi. Samơ̆ với một điều kiện, ih phải thực thi luật của Hội đồng Nhân quyền. Hội đồng Nhân quyền thâo, ƀu djơ̆ riêng kâo ôh ñu lĕ. Toàn thế giới nó phải chấp hành cái bộ luật này. Luật tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng, tự do thông tin, tự do báo chí, thực hiện. Ră anai ƀing ih ka ƀu chính xác mŭt ôh ñu lĕ. Ih ƀuh. Sơkai Antonio Guterres anŭn lĕ tơ ñu. Ñu ƀă. Ngŏng ñu dŏ yơh. Yua anŭn huĭ dah kơ lĕ ƀu djơ̆ anŭn, huĭ kơ ka ƀuh ôh met wa, ih lăng kơ pŏk brơi. Tơlơi ñu nao, anŭn ñu, anŭn lĕ nao pơ Hà Nội dih lĕ, pih pang brơi ih ƀuh. Anŭn ta lĕ, ta ƀuh lu mơta hơnai lĕ mơnuih Việt Nam ƀu hlơi ƀu hmâo tui duah tui sem ƀu ôh. Như phát biểu của ông Antonio Guterres trước chuyến thăm, đó là thể hiện thông điệp mạnh mẽ về sự coi trọng của Liên Hợp Quốc đối với quan hệ đối tác Việt Nam - Liên Hợp Quốc trong 45 năm qua. Ông Guterres cũng khẳng định Việt Nam là một trong những thành viên không thể thiếu của Liên Hợp Quốc, đã, đang và sẽ có những đóng góp ý nghĩa cho công việc chung của Liên Hợp Quốc trong Anŭn anai sơkai anŭn nao tơ ñu lĕ hiăp ču lŏm ƀu hmâo tui thiệu tơ ñu lĕ kiăng mŭt ñu mă bruă. Pui tah ñu ƀu thành công ôh tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Buộc ñu thực hiện kơ bộ luật anai. Mơ̆ng bộ luật anai hiư̆m pă, đảng nguyên đa đảng, lĕ mơ̆ng anai hiư̆m pă. Ñu plih pih kơ đảng cộng sản ñu anai. Liên Trung Việt Mỹ hơnai lĕ ñu kiăng. Ih đảng cộng sản ta mơ̆, săm đảng cộng sản lĕ ƀah đôč, săm mă bruă ngă ih khŏm hmâo dân chủ. Việt Nam lĕ hmâo dân chủ. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh pih pang met wa ih ƀuôn sang, kơ brơi mơi mthưr ih ƀuh klă anŭn kâo kiăng răk ƀiă jơlan anai. Đây cũng là sự kiện có ý nghĩa quan trọng là bước trên mối quan hệ chiến lược với Hoa Kỳ, đối ngoại và Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, chỉ thị 25 của Ban Bí thư của Trung ương Việt Nam, đối thoại trực tiếp Antonio thảo luận Hội đồng Bảo an về tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo toàn diện. Ngoại giao Phạm Quang Hiếu khẳng định kết quả này không chỉ cho thấy sự ghi nhận của cộng đồng quốc tế đối với thành tựu bảo đảm quan trọng quyền con người của Việt Nam và mà là còn là thành tựu của Đảng chỉ đạo đất nước Việt Nam vươn lên. Nhưng trong đó rất lo ngại Hoa Kỳ đã xem xét Việt Nam thiếu kém trong thực thi bộ luật này. Ê, ƀuh yơh. Anŭn Antonio lĕ arăng lĕ kơ ñu lĕ ñu ƀuah ñu lĕ pih pang bruă. Yua rơngot tleh mơ̆ ñu lĕ yua dah pih pang bruă. Arăng ƀuh, arăng mă bruă ƀu tŭm tŭ tơlơi phiăn tơ ñu.